Ibá Arvision News. Aijja 14 tarík March 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Union and Solidarity Party yar hókumotor parliament member U Shi Maung e Arakanor Rohingya Musolman edde Mogor mazé ze ekkán fozza tuibálla alamot dahá zar yíanor babote hóbordar goijjé. Zodi hókumote sórebore honó karwai nogorédde óile fozza tuibar bicí deri nái. Ar íbaye ene hoódde no, mamala edde halotoré zani sai yían hoó foredde ki aiyédde fozza tán hókumotottí samala foribóu. Arakanor hókumot hókum gorar mazé komzur de yíano saá foribóu, karwair mazé yó nainsáf gorédde yían dahá zar. Baade decóitta ókkolor mazé naforot aró bori zargói de yían U Shi Maung e hóbordar goijjé. Parliament member U Shi Maung or Arakan elakare hefazot gorat hókumot kamiyab no óde yíanolla aiyédde búrot kamiyabir mazé nuksan dahá zar ziyánolla U Shi Maung e sinta gorér. Ar aiyédde president búrot ehón USDP r deputy chairman U Shi Min re ummid gorér buli U Shi Maung e hoiyé. Ar Daw Aung San Suu Kyi r babote íbattí president or hasiyot asé, lekin hasiyot loi president ói no fare. Kiyólla buli hoilé parliament member ókkolor icca loi bona foredde buli U Shi Maung e hoiyé. Bormar Rohingya Musolmanor babote misá hóbor ókkol nelai tisra motta fozzat edde toziya dibar karwai gorédde yían The Islamic Human Rights Commission e hóbordar goijjé. Ar yían bicí mumkin dahá zar. Rohingya Musolman ókkol decót besakinar tomkis, misá hóbor banai uskai don edde fozzat goríbou hoi domki don. E halotor mazé asé buli The Islamic Human Rights Commission or zimmadare ítarar official website ot budbare elan diyé. Dec bidecor tonzim ókkolottí ítarar izzotolla edde fokorolla duk fadde maincóre modot ókkol gorónor zimma asé. Yíanot Amerikaye bol der buli Mister Murphy ye Bangladecót 2 dinolla giyé de ere hoiyé. Nizor decór hókumote toziya di bicí maincóre dec eri arek decót forbac goríbolla mojbur goijjé. Ziyánolla 1979, 1991 edde gelle bosóror fozzatot Rohingya Bangladecót giyé de kanuni 30,000 edde bekanuni adá miliyon lóti asé buli hoiyé. NDPD partir sodor U Thaye hoóde Abu Tahere Amerikar naib foreign minister Mister Michael H Posner loi dola ói baade tarik mozin Bormat Rohingya asé de yían, kanun mozin Rohingya decóitta edde mani loil de yían, 1982 niyomot gorba edde decóitta bana de ín, 1974 or edde 2008 or niyom mozin borabor no óde yían, 1982 niyomot decóitta kanun banai baade, 1982 ot decóitta kanun banaibar agottí Rohingya ókkol oinno koum loi borabor decóitta kad dóri faijjíl. Ín lofélai sada kad di tokka lamai félaiyé de yían. Militari hókumote banaiyé de decóitta kanun solodde yían. Ín bekkún faisala goríbar babote mocuwara goijjé. Thailandor militariye guli salaiyé de e zagat 20 wá morar lac bacir buli zailla ókkole hoiyé. Lekin militari edde nevir zimmadar ókkole inkar gorat asé. Rohingya ókkolore Phuketor elakat mari félaiyé de ínor bicí sabut edde gobá asé. Thailandor Prime Minister Yingluck Shinawatra ye takid goríbolla hoiyé. 3 nombor, añárar hélaf zibá niki kafi maincé siné, Doktor Chan buli hoó, ki Japanot buli hoór, ki Amerikat buli hoór ibáre. Hoçé hoddúr yián zorurot noó. Añárar uore uggúa hás gorí kitab leikké, influx virus buli hoiyóre. Mani iín Arkanor biyaram, hé hoiyóre leikké. Ibá zodi no zano de óile zanon sa, fottí uggúa Ruáingga báiyattú, añár hotá buzódde inottú báfon sa, añárar hélaf kitab leikké añára hoi no fari. Añárar hélaf tamam duniyar mazé muzáhara gorér, sanda biya gorér, añára hoi no fari. Añárar zedukkún website asé, beggúnore báñgi félar, añára hoi no fari. Hoi farim de hoñtte? Ar buzí farim de hoñtte? Yá zodi buzí no farile. Yá baade Islamor namot, Allar góror mazé, ar Baitullar mazé, Modina Córifor mazé, Kuranor uore fothó ókkol endilla endilla banaiyé de, zenne niki tuáñra dahái no faijjó meçe. Internetor mazé tuáñra faiba. Zen tará internet zane. Endilla bura torika loiyóre maincóre guccá tuledde, endilla bura torika loiyóre maincóre ham ín gorábadde. Take hoódde ki, musolmanore añára zomin iánottú hótom gorí felaiyum, Arkan hoóde ián hótom gorí felaiyum. 1942or mazé zibá niki Mog haçahaçi óiye, íba baade aró endilla bout óiye, yá baade aró bout óiye. Aiyó sirif jinis iánor uore báfi sai, iánor mazé sirif jinis iánor mazé, emottar maramari ibár mazé, emottar ibáre ki nam diba? Ibá ki Mog haçahaçi diba? Ibá ki Rohingya haçahaçi diba? Ibá ki Borma haçahaçi diba? Ibá ki añára haça háiye de nam diba? Jinis ián báfi sai de aijja lóti óre. Endilla muúmikká to keéngorí noóibo. E sirif jinis iánor mazé tuáñrare aññí hodún ehón mesal di. Añárar hélaf tará manúic zoma goríyore duniyare hoódde Rohingya hoóde ibá nái. Añára iánor hélaf ki goijjí? Duniyare hoódde Rohingya hoóde ibá zobano nái, koumo nái, kessú nái. Duniya hoité hoité, hoité hoité, añára yó nize kúde hoóir Rohingya hoóde ibá nái, ehóne hoóir. Nize añára nize kúde. Hér, afsós, lekin hotá zannán beci zoruri. Yían óilde ki buli hoilé, itará iín keéngorí goijjé, ettór planning ibá keéngorí goijjé. Yar agottú ze hotágin hoiyí, añárar hélaf kitab leikké, influx virus buli hoiyóre. Arkanor iín biyaram, hé hoiyóre. Añárattú lekin gér jagi no uçé. Rohingya koum ibá dec iánor bútore nái, Arkan hoóde iánor bútore. Fir bhi no uçé. Chainar mazé bout bosór baade ar motta komuniste pawar gosí loiyé. Ei pawarot National People's Partyr Xi Jinping president buli hoiyé. 1970 Kembodiyar foreign minister Ieng Sary zibá Khmer insani hókolla kucíc goijjíl, íba aijja morigiyé buli kourtottí hoiyé. Israilor Prime Minister Likud Party de centrist party loi naiya hukumot banaibar hotá goijjé. Venezuelar hukumote morigiyé de President Hugo Chavezor lacoré nofoñse fán hámicalla rakón asombo buli hoiyé. Iín óilde Arbi Cinor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.